Guika obisiane kirengaki iguru yao na kimu. Mwangi no musikigete mete imo muraburo. Ai no mugaka bomo. Ayi ongo Asenga nchisteri musikuri ali kubwata kwanya naye kwalinge nogo kibu. Nyabeta Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Nimanye tenga nanya ne redi eri ane yasira kuri nyumba gaiga naye kwarusia redi ane gaiga ya pako gende paka bono gende pako usang ikia ya monsieur Atinya sawa. Mana kia bagosinche na nyorete gagi. Atinya sawa ne. Utagongonya. Atinya sawa ne bandore ligakio maneno ne. Sawa, tiona na. Alafu ndo watu ni kama sababu ya hata. Ndio kama kwa sababu ya gari. Tata kwa ndo dige jemi. Sawa, tini kuiransa nyingi na achili wote. Ndaiwa. Bona ngiwacha kuwe. Ngiwacha kuwe. Bongo ate dinchega. Talingana titoche, kocha tali bubera kini ngwanya kocha mpaka mintu na wachiri. Nyabeta yantu kwa mukina bane siriane. Ese mingi tali kwa mukiri. Na bere ngo wakire simi ama tukama. Lakini turikumo ngo text turi plan. Ngagete nora wanga mama mintu na arwalete. Kusine etabi yu kintali kwa mukiri simi. Musikuli marabumbi yake. Musikeki. Sagi ni muisikeki. Nari kwende kiombe mama ntomete. Mumbu ali. Mwangi no muisikekete mete mu muraburu. One goko mboli muisikeki to mu maiti. Meteki. Emeteli era ngumbu ali. Abanta yete kumanyana kyaro gocho gocho bisinga baono. Imekuja. Akaro tano mwangu kumkwana. Mugambira ari nkuba disturb kero moko kwana. Mari nkuba disturb kero moko kwana. Wale abana. Bono? Kwa tena ne chief ekenyoleke ni kyana. na cyane sana umenye seito ucinga munombo batatu. Mwana ko beke yanga yamaskani. Bono oje anjo ke gali bose. Noge ko bana my choice my place. Batise ucinga bose we chief. Dai tena tali gala. Oyo ngore kwanza. Akarambo kwana tinduko kwanira imama.
Ongo kwano umuntu gokwanga. Kwa nyabo. Oyo ngol. Joyce. Tato mino Joyce yakoro. Mama paso, que tipo no tato yo con bolinche, no nya como. Imo mai que as. Wana kero weta. Toro jingene uniform no mugambe tenena. Aqui mo ngambu na ko na ritanga. Na ita na nyara mo bisiko gan. Njiki nganje kito disturb bante kero ba ko kwana. Na manyira se kiti. Na ba batigani. Kogo tara ni tabi ya ukene. Unyu wetu na kwa. Osoya sogot. Utali ni ta. Ganda karo. Roy. Ono detai. Detalera una tatu. Kwanyam. Ada mukun. Buang no jinin branet. Ono mana karo mukun nyoma, mamanya bantu mana mukun nyoma muno. Nga yoko nga kumutura kira tu. Umutu okora ata kwanza muzeni. Ono no makon. Ono kora iga. Kwanza yontu koro. Yeno nchomba. Nchomba. Nange nacha arafu gento ke mwana uri ona taigwete bya kunyumba. Ga kindo chenga no monura ave. Omonu wakariri. Wakari omunwa. Na ndokora ndori omubaliri. Enjera na muruti. Enjera kwa muruti na ndo munu mubaliri. Igoro munu muve. No muve na ndo mwana ari kumura. Asaba mura no rumu. Aende bono bone gento bone baba yane. Abana abamura. Emenwe yo. Ai ebabuete senyo ko yokorra nga immunity yabo igerense ko bwaya abana kinyaruka lakini bone imite nabo erororo omwana agutwerwa egu na kinacha ayekoranga no maite kuligari gemete nabo gokonya nabo ngo mwana ngo chimurigeri ando buya bona bonera kerete iga nabo ngo tara iga ndigeri omwana imite tokonyerira ika ga mwana tamaiti kendere arafu igento kendi mbuna bono lero chenjirindo chenje chenjina yani agocha botukupi ande boni yaigete igoro akachaka konseri ngangende seito konyita bono ga kentirende ninchengende seito bugima buna buga kongira iga no mwana ga ya ntinande ntanya komugosera bono baba yano tachite na mwana ingogende ngaki ya mangana ayo igago ikaranzwa irinde umbuna boli bumwana inde naki ingikireke mboko nguki na inde kitaro nchiringia ya nchiringia nchiringia isikali oje nanya gosoka gochia ya ntoko ayentogoche ayo yora komachache ya no tuli muna banya komaga bano bitoro goche muna wache taka mwana utali na mangana tuli goche mokibuonde ya tubwati magosa bona bondo chenga tabia ayo bono tuli goche kongo ayo baba yani ayo beka mache mono to komoiraneria ya tindi komoiraneria ayo kagocha igako na koburubura umanyete uyo uri na mangana kamanyire ngana gosete igagocha bwata bwatereri ganto iga ochaka ayo bono kabu mungaimikira ajikori gibona asali gosorire ndako bwatereri imubori nande gento ngerie kia omanye to gwakwa tangakira koko bekeru agotenayo baba yano koumise na mubero utagenda ukigura mubero utabwatisipea igaye beka mache mono aigura mangana ayo njente byo mumino yo muntu yore nakobyara irinde to ikaranze amangana ayo to mubo omurembe no muya omurembo muya Odi ngo kwarese ndumune ngo. Muntu tayongeresete tali muntu ongeresete injena maisaya nabiri ayuru chene mbegete birori osa maisaya nena saligete ai gasagi ni ai lilinda detenga ingiche mbakange osenkorangeri asenge njo yani ena stogete ngebuli inje ntararabu ande pakangara ligiriri amaisa nangaine manyambo bara maisa ngakora nkaligiriri kuenga ayesagi ni ai no mwese ko murabo Agi yanda kubo. Ngware go ikange orori ninki. Akabe. Wale ko ngakiresi ni omboli ninki. Usondi kire message. Ekyuze nendo kwale ko ngakiresi ni omboli ko se kwale go jagali bakagali because ngwatera ikiyogo cyabakasi na lenge litukebe. Ekiki agerete tingicha sole igetangani. Este limone ko bief no mwese ko. Asinge njumu atini neiga. Yare ko ngomoyo ngiko. Asi mulemba buli. Asi estilo musiko yale kenya kukubota bwatanga teba yaye.
Ekigiuka ngateba yani ribaga yani enda mwamu ekandi ngateba tingu ikaro gai. Tiganti. Nyabeta yae. Gendo wakorete kyali ngikebe. Kwali ngocha bakagali omboli. Omboli ligali elinde nkoereza. Bosonga keresi omboli nkoereza. Mwana bakigwikira ngo gwakiresi miane tulukobogoli. Imati umuchano ningi. Baka yaikeire manyangocha gocha bakagali. Wano buya kwamanyira umuchando ningi. Umuchando noyu nakonyorete no mwisi kundi. Ngabuli sagi ni oyo. Ngegene teiga. Maite konyora no mwisi ke. Tebwati muchando. Umuchando noli inki nje no mwisi koyo nki tobwate ikobo. Nje nimaite ngari tukeli ningori. Wandi no mugambi omwe. Haya. Nabo kobora bori ali? Ocha. Tianya sayanje. Tokwana. Itukeli boki. Sawa sawa. Ndia matano mugambi. Na otoram. Mugambi bakacha benko ndio. Kene je. Donke. Kai. Bobisa. Eli moisonde. Togande tena tukaigwana ngante ngamangana marugwatiki. Obori. Tokagamba nje naye. Bobisa ringo bwate tenga koirenyo. Ogante ngabwatikira maru. Ne. Diana akubuli omuga. Ombwatete muno moibi bweji ngoko omoibi bwebituma gose ndikwambwatire. Obisa tita kyongira ni maega mona kyo mungino yale eta kwanza tukwa. Baba yeta. Etanyi unki ngobwatira. Tali kwa. Konai. Onga yanda ntwa bwata ye. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. As the Africa Union mission in Somalia is concluding, Kenya as a frontline state will continue our support and collaboration with the government in Somalia to fight against terrorism. Ense ya Kenya nera somostari omoto gokonya kurwanya obusagani mense ya Somalia. Wodi nebwate umweshimiwa nabwate ofisi gaiga kero kenda abantu bararwe wodi bache komori kero batamonyoletio gose batige ebintu bia yabanyole huduma yabo ase a building me aba MCA meye county ya Nyamira gochiko bwato kobokoreri asaba na inchi korwa samagacho yebunga yogendrete kwa gachwa abaibuli toko basabu na kaba basani babana kabororo asabana bawo kirengaki manyo umwana onki agokora abaibuli kobori gotwaro bwa matobu ya nabana babo chinga kibagendrete gokina Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Nyabeta. Halafu na kueleza hivyo. Nataka tonko nyingi. Tokore na nyingi bituma kandi nzara yatonya disipisi natari kugura kintu. mukorara nja Ga kya matuka ya tatoiga ochenchiriga kitari kurigire nari giri nae mwana. amaito muntu omuya gusike goteba iye kwana nere ko ewe mo iba bana amanyete kiwakwanire tingo yagera nyumba gaiga naye gukaraire no mwana nja basata barabitiga ko baseni baba ya wateba ngelibu na butini tuma bana biri igoro na tuma mitego chiseito na barabu
pale ritego bagaterwa ngana barabu mbaka bibwate muyairo kurinde mbia undi kubura baba ayura ngonya gakia abongo ko no ni metoriro no nye 10 kibagaye bese yebwe yonko metoriro 10 nko na siringi 500 kwanza gwira bebya gaki ochiugule sukari ngoto konyora ngakwara sukari agugwa nkonyira nakyo mweto naro tigangi chen ngotebi nayo tiane sigete manya bano nanje gentungu anjerite igukwerwanirira basubati bande gaira baba bakenende abo karibu ayo yani ere munachare twagoteba nga iwonkuraje kuvuga ngabono babuchorage kapa kaliriri bote naye boka boki gaire rwanire nore no mwama tena bagoteba nga gaki nore no yore igoro manyete tata agoteba ngoyo goturo nero gokoraki nero koyero koiboro nabo bono nchibone gentungu anjere nkwirwanirira nande bwa kwani nande to basa kona kurutaruta amangana ao Kiswahili kegoteba nga usimwage mtama kwenye kuku wengi hivyo naende na kwani arabande wala tangu ara irenja hati kuna ukwani kiko tebionde na yantiane sigete sauringo sigete na kinacha gotewe naye ayango kwani mitoliro iyo ikomi neki siringi 500 orusi nore nemia ogenda osere ekitinde nabona yo gupacha pacha tuzo sinyanya kyango gabu amatukonko na gukibore engonya gukibore gakia asanti ora chonko nakubana nalo wikange ngubuli asenga nchisteri muskuri ali kubwata bwata kwanya naye kwalinge nogo kiwu Nyabeta nagotegereza ikintu kia gwatebire ari kumbwata bwata tari twari kubwata usina ari kumubwata ari ndi kumbwata kera ari kumbwata na ari ko respond na mubwata bano kurumega bo asenga nchonengo na ari kumanyanga bukurumega na kimwa pfet maite maswali na mange ubwande kwivuta nakina goteberi nakikwari gocha usunga keresi nko eresa lakini baone sasa kulitocheti natonga kireti simu tondi kireti none message yo komboli neretire bakaga najire kuburi ukorora rinde ngitari kubwatira simu yane korora umuchanda asoro nanyore umuchando noyo nabongo ko erese kike iswali rinde lya kabiri ubise bina biguika obisiane kirekero kirengaki igoro yao nakimu ukakwana nayo ukateya ya mangana kimutongo korori ngotigori mwakora nito nakimuntu mutwe kwana okora nega ngabono namutigire mugambi kwara mbeka buya nkakora na nere kumutiga gose nkakora na nere kumukwani obisa ai no mugaka bomuntu ayya ongo umugako ngoto nyome nganyoma egesubati keli kwa taarifa yako mugambi tiango teteri nako chae omo historia musubati uri kerago chikonya tora swabo gambi uri aretire na baba aenda ari sembera ruli 1 atugame abori mungino oringa nae kwa Nyabeta oyu kwanga mereti onkanire ese nginjo timbo tegeti ai kero kondigere ryo kondu kubuya ngaito ko maji chisogi si osesati obisa igo uri kwa mukanya tani mukawo mubiya timela eri na accident bude yako papara oko bya ebichuchu bibyaru chingako chisese eri legend nche nako tebi gomoga baba tenge muya umugiro na bongora kana kariyo gambikirire ngaja wanje kenyamwa amukeri obisa toko digangole akantusiria marioga ese ngencho baba nguna nakaigure rumasima ekenyuru kana na vile na ndekere kenene ama sabo manyite na ya mwene
baba yani sabira umugako manyanga setani ere tatagetiarore omukiaso omurembore tatageti gakorora ng'abari babiri bono baigwanaine oyo tagati ocha gusarani iyo bono nainito nabo nkona kubasabira omwana one naye komya amasabo egere tata tene naso nyumba yaino egere gakindore ng'a inyumba yaino yatenenire naye nobwata omorembe mukinde buya masabaro tintigeti amasabo gose nalike amasabo nalike bono arafu nainde gento konya ni ebire mama Nyabeta matana baigwete bu ndoche ng'a tari buya igo anywa mario goro roche nchiri ando burwaire obububuka eboni narego goteinga kiura anyore chinsa nabo kwenda umusiomeri korenda musiomeri gakita kuminga abo ngakita nyago chiro rapimiru naye gwa mariogo lakini tarachenji bono manye tuburire barabu bagoswarimo lakini ogosoka babaruana nine gasi ankongo nabo nkorora nkonyora ribaga nabo nkwenda nsiomeri omuntu gakitari mobi endagerero ngobekarimo yani nkenge nkenge giko nabaswa ekorengana ngabo yatari bono uche bana chinsa chia magoroba igo uche boye bitune ebyo yaba nimbianekeire nebyo mubire ndubwati bokongwa arora abuye ngabusenaki nabongo ko imetogire yikono ogenda urusie metogire birase nitai byonsi yogota urusie biro iretinga nebesa nyetali nyanjama namoeta kagacha bono nyanjama tayo kurinde kerura chinse chicha margoba yokonyora nyanjama ochire nkoyebese ibabo chokonyera asante gakianti mabone yekwana nere koe nawe tene yekwana nere koe bosangire njale ngitere go itere nyumba egoite no mwana ya gwakwa nayo aye kubwata ko ngubonde bwense intu ayente tingo tebianti gatiganda arorambu nabuni chinketi nchieti nabu nangire nyumba egere minyoke tirimbo kenchi korora gakyo musiomeri iyo munyu muntu tachabuga nganaki oyo muntu gaiga igo bana igwete buyanga munandu alite yaye tingo takamane no minto tigam chinse chigo ngende morore manye koborora ngende echumia asante bono anti asoko ngandi faisengi babo mwana mina nago tebi bwati baya nande kanonte ninjengo tebi tigara buya egento tamanyeti gogotebia omonto oria omanyete gosori ore involved okwaya erina nario okorora oboramo bono ase egento kikwaroche tomaeti kwanza ari twarenge ngai ori twarenge nere ni number 1 ari twarenge ari ngwaitu ase emete yane simegete nchomanyi number 2 mwesi kori twarenge nere oyo koroko mobali orinke mundu mwesi kitwarenge nere kare tugacha tugatigana akanyoma agantiga ngagendera n'obogima bwane ori n'omonto nebete kare emetero borarisi narenge nachete korora emete yane munere munegendererete kitakirige korwo igaika nkarata ngakora ngaikaransa naikaransa igerete kuchianse moyo nkonyora omonto obonsie kamaiso korumana ngakaga naye imeyane nkarangeri bakerieta Nyabeta otaboboka nkonyora nke mundu nari achakete kong'eresa orure bwoye bona ate tuiriranirane ibinto bune nakigwo kwarocherete akong'ika ang'e atagete kumbwata nche nkwaroche response yane yokumukuru kose yokomukorera gento kiragere kero king'aki nche nere torama ori n'omonto nebete kare Nyabeta lakini narorire obe sana ase egento keri kwaroche ugachachi tu ukarora keri kwarora na kikeri ukabwati inzira ukagenda simu yane ugatiga kubuguri message chiane turi koiraneri nochonyore message kori tokong'akera bado obuna bwo buguma
Nyabeta kero twanyoranete naye nakoeresete ime na isiko igoro yange ngakoeresa kirenyo ngakoeresa igere ntagete kurwa sura lakini bono yaikeire bono iga ase egento kwarorire egesinini otamaete kende gionsi igoro yange kwabere tori koimokisimiane tontageti kwamba najaga okumburia maswali amakongwa kigwaja gokoranga nakigwakora gwaikaga Nyabeta utari oro mubango twabwate nje Nyabeta nyamagoso gagutuka egotu kwana torora amagoso aya ngaya chakirite na amagoso aya ngoya leta birinde tosoro ngoboni gento kene gente gesinini sana manyama ngana na kweresi na arari Nyabeta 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 no yae Nyabeta no yae Nyabeta no mayetu wachani Nyabeta como ello Nyabeta aye Nyabeta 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 no muyae Nyabeta no moitongo Nyabeta sikabeta mangana Nyabeta Nyabeta Nabona kumenya kigwacha ugasoka ne bagi wachire igo yani igo no muntu kwende chirongwira nari no mufuko Nyatano na chokonga mbya go sobwene to konte chiri buko mieji vekero mwana tore kat igago chakabata isaransa matemo umugambi Muskara gorabo kemuto chetari nyasaye naro legentekebe nande nkokibu ani mu weta matari ko nkwani Nchikese ne princess. Dwaye gente keke enrete ngo wakere simduri ko mo kisa jinde kwalimi igole komfu. Nyabeta. Kali biyo onkole. Nyabeta. Omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye. Omwana bwembe bakabona omwana bwenguko ngaye.